sibulele uthando lwakho, sibulele iinyama zakho zokuthi usigcine manje usolungile ekudeni kokusuka okuhleliweyo. Xa ungathi besenze ngokhusela abaphileyo silapha ke Nkosi ngenxa yeengoma zakho, sinike ke manje usolungileyo okokuba simamele iintetho ezivela kwekhaya isibili. Siyazi Nkosi okokuba ungendawo uzama ngalo lonke ixesha ukususa ingqondo zethu, kodwa ke Nkosi xa silapha sincede sinike ingqondo usukele ubulumko ukuba siyazi okokuba silungiselela wena. Nanku umntana wakho ke manje usolungile ezawuba phambi kwethu evuselela ingqondo zethu. Sinike ke loo mandla okumamela sisazi okokuba simamelela thina ke into zonke ke bawo sisicela sisithemba siyazi uyazisenzela uYesu uyayo. Amen. Lift up Christ, share the world, We lift up Jesus. and I'm not feeling alone, and this was part of the celebration. And I'm going to look into Namselekile, Ule, week of prayer, yet to services, ekupheleni nokho kumhlanjiswa Sabatha. Namhlanje i-theme esiyiphetheyo ithi how deep is the Father's love? How deep is the Father's love? Apha ecaleni kwami ke ndihamba nomfundisi uKhahlana all the way from eBofola. Ndizawucela ke umfundisi simphakamise ngo-188 kwakhona silethe yokuqala neyokugqibela simshiye ke emini. Chapter 15, incwadi kaLuka. Ndizawuqala ukufunda phaya kuverse 17. Ke kaloku akuba nokuziqonda wathi kanene bangakanani na abaqeshwa bakamawo abadikwa zizonga. Naku ke mna ndiphela yindlala ndiyakusuka. I will arise ndiye kubawo ndithi kuye bawo ndolile kuwo amazulu nasemehlweni akho andisafanele okubizwa ngonyana wakho ndenze make me xa ebesimke ekhaya umthandazo woshikhaya wawusithi give me, but umthandazo wokuya uthi make me, ndenze ndibe njengomnye kubaqeshwa bakho wesuka weza kuyise. Ke kaloku uyise akumbona esekude le
uyise wambona wasiba impesane wagijima wawa ezinyaweni zakhe wamanga. Wathi ke kuye, mawondonile kuwo amazulu nasemehlweni akho, andisafanele kubizwa ngonyana wakho. Uthe ke uyise kubakhonzi bakhe, ngolani ngumende eyoninhle nimambathise, nifake umsesane esandleni sakhe nemadada ezinyaweni zakhe, nizise itshole eliyalityetyisiweyo, niqhele sidle sibe nemihlaba ukuba nemihlaba. Inkosi mayisikele umfundo akozwilayo ngoKristu inkosi yethu. Amen. Ntetho yethu yanamhlanje izawujonga ubunzulu othando lukayise. How deep is our Father's love? Lonzulu kangakanani na uthando lukaThixo. Siphethe nencwadi kaLuke chapter 15. Abafundi nzulu ngezibhalo bayayazi okokuba le ncwadi kayilizwa kuthiwa yi-theology of rejection. Ukungafunwa nokungamkelwa kukaYesu Kristu. Bayijonga le ncwadi kaLuka, uPawula okokuba apha kuyo ine-legal brief. Yafumana amagama asetyenzisiweyo o-senior council. Your Excellency, ikhona i-courtly language kule ncwadi kaLuka. Le nto yabangela umpostile uPawulos phakathi kweencwadi zonke zeBhayibhile, umhlana wakhe phezu kwencwadi kaLuka. Phakathi kweegospile zonke uPawulos ebekule ngencwadi kaLuka, because it's the only book eyona language uPawulos ebeyi-understanda kakuhle, ngoba kusetyenziswe umthetho kakhulu kule ncwadi kaLuka. Kangangokuba i-defense kaPawulos xa edifenda uYesu ukuba wavuka nge-physical body, yonke into ayithethileyo uza nayo eyivumba kule ncwadi kaLuka. uLuka yedwa azama ubungqina obukhathileyo okokuba akazange uYesu avuke ngumoya kwelabafileyo, but wavuka nge-physical body. Never get Luka another window. It is because he was a physician. Why would he why John Gallagher Gary Solomoya, na Gary Solomoya? What you know? I don't see Moya. I don't see Ma when you one must look at again. And I turned down the Luka. About Judah, I had a problem with Luka. And I'm gay. God, I said, who are in the Zimba, Yamana blood.
And I said, like, you know, look at them, verse 8. Ufanyana, nakota tiki. Umalala ngomhlana. Isepa enkulunkulu. Unangona. Ihamba letha. A movie encyclopedia with no Bible in his hand. Uyakutibana nalangoda ayongonyo. Ngamasa. Udityaniswa nalangoda mabanguzulane ngoba iproblem ityambile empty. Abantwana sabonakala kwindlu zesulu. Bantwana Yesu waseNazaretha. Bathe phithi kuYesu waseNazaretha. Eshuma sangeni. Ibilikela ngeni. Abantwana ezandlini yafungo. Bahamba noYesu emathafeni. Kukhonzelwa emathafeni. Kukhonzelwa emahlathini. Kukhonzelwa phezulu. Amvalela uYesu. You must remember that Jesus was a rabbi. But he was a rabbi with no synagogue. Abanye rabbi banene synagogue zabo. But uYesu wayeyirabbi yethabe. Abanye rabbi isynagogue zabo zikala kwelidonga, zophela kwelidonga, zibhale beyindawo. Yena uYesu wayebhalelwa sibhakabhaka. He was a free rabbi. Hallelujah. Babonke igama loThixo ngibonga. Kodwa inkokeli ziyakhala. Abantu bamkile noYesu. Mabezwithe. Bahlala phansi. Bathi. Babeka kwiqumrhu laseHedron. Kwaqumrhu laseHedron. Kwakuhlala amadoda athi waqa. Ze apha phambili etafileni kubekho indoda eyi-1 eyayimele uMesaya. Eyona ndoda ifunda kakhulu. Eyona ndoda bakuphala nayo. Moving a moving encyclopedia. Why are you happy? Stop passing there's a Jojo. Don't smile at me, baby. He was a moving encyclopedia with no Bible in his hand. Kujapa kumkula seHedron kwa planwa uYesu kwa kuchwa lewakho. Let Bible come and kuzihambela ngenyama yakutsho ikwemele eyazibhayibhile uqala kwiTorah. Ingene kwi-response writings. Iphuma kwi-response writings. Ingene kwi-major prophets. Yongena kwi-minor prophet. Ishwa yathela iTestament endala. Yazi ngano. Ikwemele eyazimisa. That is teachings. The Testament in now. So give us the Testament in now. Let's answer for yaso. That's the deal and torture man in the hotel. You pull up a saddle. You got a good. You put your own tension. I don't think I know yes was in Nazareth. But when I tell you alone for, it is God is intent. What do you say? Father to us when as the Lord. What do you say? As a family report. Yabanga I said then about
kaThixo. Bisho yes. Imbuzo umbuzo ngenjongo zomfake khona nokumenza out ukwazi abantu abamlandelayo bakuyumva bonke babona sesidongo Yesu. Nithini ukuze ndikudle ilifa kumkani kaThixo wathi uYesu kule ndoda wena wazindoni kubhalwa ntoni emthethweni wathi mighty God we said uYesu akamphendula ngoba ndahlala apha enkonzweni kwelaJojombe nandikhangela efenisha yama-rain gold yisezine sasifundisa into yokuba xa umntu uphethe ikhathalogu umthengisela ibhedi umsuthu abuze okokuba imalini lebhedi umsuthu afuneka umxelele ngoba uzamxelela kanti akanayo loo mali bakanye umxelele kanti unayo le mali so obakhule bakusithi ayabuzwa how much is this you must ask how much have you got when unamalini so that bazokwazi ukuthi le mali unayo yanele for the bedroom okanye le mali unayo ungayilayibhaya le bedroom okanye le mali unayo ungayidipositha le bedroom uthi uYesu ndoda what do you know wena wasintoni intona yaziba funeka thini umuntu kuzangene kukumkani ithi le ndoda ingendiyaziyo uthwathanda uThixo wakho ngenhliziyo nengqondo yakho yonke wawugqiba uthanda ummelwane wakho ngenhliziyo nengqondo yakho nakuvubukhulu uba yengelokhathalala nje eli impendulo yakhe isamarayiza i-10 commandments imithetho yokuqala yimithetho yokuthanda uThixo neyesibili ubheke ezantsi yeyokuthanda ummelwane yaqonda uba bingelokhula lothetha bezawuthi ndingela uThixo wakho uyawugiba nini yathi le pepe inyandiyaziyo thanda uThixo uthanda ummelwane yayisamarayiza imithetho elishumi yawugqiba yalunga phambi kwaYesu heyi ilunga phambi kwabantu abantu bathe qwaka kwazawutyiwe file ifanelekelaakathixo waphendula uYesu wathi it's fine ukuba ngaba le nto uyithethayo utsho ngokwenza njalo yazibona bale ndoda yeyi ndidibana nayo ikwekwa yabuya bamumbuzo yathi who is my neighbor bantu nabathetha ngommelwane ayiyo nathi sithi yesu who is my neighbor akayithandi uYesu lalapho waske wathi umntu othile akamcela uba ngubani na akazibophe whenever uYesu ebengazibophelele uYesu waske wathi a certain man eyayiphuma eJerusalem ijonge eJeriko yabulawa zizihange nihleli nabantwana bakaThixo you must remember ngexesha lokwakhiwa kweJerusalem yayingekho unemployment in that area because kwakuqeshwe more than 40 workers zisakha iJerusalem ithe yokubhitha ukwakhiwa iJerusalem nokuphazanyiswa kwayo yimfazwe bayeke abantu phangela yaqala iproblem kwabakho abantu abarobha abantu abaphakathi kweJeriko neJerusalem ngaba abantu baphelelwe imisebenzi bazowuthwala phakathi kweJeriko neJerusalem bavuka iimpahla zabantu that road was very dangerous uYesu wenza umzekelo ngayo
Hallelujah, somebody. Amen. Praise God, somebody. Amen. Uhlangene neripota ikili uyezwa kaziwa ngabantu. Jesus Yes. was the visible witness Wayeyimbonakalo yokuthatha. for the invisible kingdom. Ebonakalisa ubukumkani obungonabo. Jesus Christ uYesu Kristu was a visible witness wayebukuthatha kokubonakalayo. for the invisible kingdom. Ebonakalisa ubukumkani obungabonakali. Uyesu wayelingwina elibonakalayo engwina lobukumkani obungabonakaliyo. What a mighty God we serve. Imzame yamzama le ndoda yoyisaka. Walobidala lothixo ophilayo. Uyesu ke uphuma kulaa problem sefika kwenye kwaLuka 15 nje. Le chapter siyifundileyo uyesu usengxakini apha. Uyesu uvakala undundu ngoyesu uthethe maphansi uyaqeqwana ngaye ba ukhumbe undundu manzeka sebolanda yena ungazoqhubeka engakhathalanga ukuqhubeka manzeka sebe ubanga abafefiye plus kukumntolo yazomnina nobujela indoda zekapens wimithanda zopela khaya ibandla mane siyapha nasembobe funeral ithanda zibandla liyeke angcwatywe agqitywe ze ulando aqubekeke nemithanda zopela khaya ibebamaxesha ngexesha le-morning mwana apho nephuma kwapela khaya kuphela inyanga ulambisa thuthuzela wamhlalokazi mnto yenza undundu phakathi kwaba akaqondakali uyasuklehlapta akaqondakali hayi ngesifo sothekeza iproblem yentokeli zasekuqaleni zithi lo Yesu uthi ungumesaya uthi ungunyana kaThixo kodwa uhlala esithebeni but amaJuda birds of same feather flock together. Abantu ahlala nabatafileni ngabantu abakwileveli yena abathonyana betafileni ngabantu abaphila impilo enye nabo uyasutyana amanxeba takulapha ayathi amadoda engwelabathixo kwelacala uyesu ohlala esithebeni sabayede ahlale phakathi kwe-criminals athi amajuda akho mesiya inobanje akanguye uyaxoka kanguye uyesu kengo apha kwaLuka 15 unwamuluma loo nto ezinqondweni zala majuda uyinamulula ngokwenza umzekeliso. Umzekeliso is a mirror to see yourself. It is also a window to see God. It was one of umzekeliso. One tip of umzekeliso. A mirror to see yourself and a window to see God. Let us become umzekeliso. Bazalwa ngoku siselapha umzekeliso ayomzekeliso zonke iivesi ezilapha eBhayibhileni phaya kwa-theology apho ndanditreyinwa khona not eHelderberg we were trained into a team. Awuthathwa nge-evangelism uvayile sinikwa izithombe
zojika abantu beJudaism sibazise kwiChristianity. Wojika abantu bakaMohammed sibazise kwiChristianity. Wojika abantu benkolo yakwantu sibazise kwiKristu. Wojika abantu beanthropology and theology, science and theology, that is evangelism. Listen. Now, kuna training kukimbia kutwa yi allegory. Babu kubana kushunya yewa today. Basabu kushunya yeli allegory. Kubanga wa auyo theology. Yo yama before this assistant wife to that guy. Otherwise, somebody cares that judging this man has up, nothing you call. Who get that mind? And can't together. She never about it. About people is scholars. Imagine, let me tell you. Imagine, aliko. Yalikori, indo eti. Udavide, wakula Goliath na maji ya mahali. Wakula uti, kula maji ya mahali. There's a stone of trust. Stone of trust. Not a stone of obedience. What Yamagama? Oh, Yamamaji. But those were ordinary stones. Which I get to wear the mountain on yan. You put together, son. Let's try it, man. Can't be strong. Would take it, swap. This one never get one left free to tell a handle up. It is because the Petal Uzo Oti, where are the nine? If you don't want to saw your color, zip that's not true. I am as it was so cool, our implants. Also, who got the Samata? Not this one, come out, of your memories. I hope that when you're Quebec is a wallet on the Chetan. In fact, I didn't come out about the Quebec. Not the Yanisela. But why become a Chico? What gets you by a land? That you might be land. Could you tell them? Jesus called us Jesus. So tell them. See, Tate song. See, Crackers. See, Tiawana song is as Crackers. As Crackers, oh, cream. I try the only. And Master what? I tell the only. I just a paper. Utandaze the song. Atandaze. I take a song again. Although, see, Peggy, but see, I was again. Ichilendo, wimfungu zokuqhekeka kwethu nokuqhekeka kwemitshato yethu but siyakwazi ukusikeleleka. But abantu bakaThixo amen. Emthembele kwemganeni sonke simele bani. Emva kungakhangeli ivesi ethetha ufuna uthetha yona nje. Why you put it title kaYesu as a bread of life? Let thy heart. Ngefoliyo itsala ngokohlobo lwenyamso yeBhayibhile. I-allegory hamba ngolo hlobo. Hlalani ku-Ellen G. White neBhayibhile. Hlalani phaa. Hlalani phaa. Ebakakutabona ibetha ngalo. Ndithetha le nto ndiyawabona la ngela madoda. Ndifuna uwomeleza. Hlalani phaa. Ngelisaya. Mhlawumbi basaya kwezonziweyo. The message, the Seventh-day Adventist. The third angel's message. Not the three angels, no, the third one. We are preaching the third angel's message. Not the three angels' message, but the third one. So the third angel's message equals may celebrate. I
sayicelebrate ebizwa ngapha nangapha nje uphangukile kwinyaniso zelibandla. Injongo zokushumayela kwethu kukukhupha abantu kwezinye icawa bezakha kuleyethu inkosi. Sithuyelonga babangigama nothixo phela bashumayele longa into yokumoya uthetha longa ithetha ngayo uthetha ngoyesu usengxakini. Hallelujah somebody. Praise God somebody. Usengxakini uyesu wakho uyesu uphendula le ngxaki yakho. Uthi kulamaJuda umfazi othile walahlekelwa yidenariyo. Yaza le denariyo yawela enkunkumeni. You must remember, xa uthetha ngomfazi ngokwekhatha yamaJuda, umfazi yinqambi. Uwesi ukuba yinqambi olixeleni elihleli kuphi inkunkuma ngekuwe bezibexabiso ekunkumeni obuxele bakhe. Uyasibaza lo uthi uyesu yawa ledenariyo kodwa yaphuthwa yaphinda yathwani yafunyana. Agqithi uyesu apha athi uyesu indoda enegusha ezi-100 kulahleke igusha yi-1 kwahleke igusha ezingaphi? Ezi-99. Yamkela ndoda yayofuna igusha enye elahlekileyo yayifumana yayixwaya emagqeni ayo yabuya ivuya yazongena phakathi kwezaa gusha ziyi-99 yangena nayo zaphinda zangaphezu gusha zithetha by-100. Kwenziwa i-celebration kwathatha igusha yi-1 to celebrate that gusha elahlekileyo baphinda basiyake igusha atothetha namanayo ileseke soka yesu ezeke ngoku yesu i-climax yabantu ayiphetheyo uthi kwakho indoda enonyana babini omnyana wemka kwalahleka lobangaphi kwalahleka uwabo wrong. Qala hamba ndithi you are wrong. Make ngibuza uba lo nyana kanene walahlekayo sithi uba nyana inoma sister uthumele short nyana walahleka nawuthini iBhayibhile ithi walahleka wemka waphinda wathini wemsathi wolahleka elipheni ibani lakhe kuthiwa uyini walahleka wemka but he came back but still he converted the soul of society umnyana walahleka. His sons were both lost babelahleke bobabili omulahleke wemka walishiyikaya wathatha wabheka etywaleni omulahleke esela situlwele bekele ulahle kwikhathe uyompila kumaba yingume yomyedeni ozimele ngomoya weprofeta bebelukabe uzokwazi uncedeka. Hallelujah somebody. Babelahleke bobangaphi? You know what? This chapter is about lost and found. Yonke into elahlekileyo iphinde yafunya. Idenariyo eyalahlekayo yaphinde yafunya. Igusha eyalahlekayo iphinde yafunya. Unyana wemkayo waphinde wafunya. This chapter is about home salvation. That denariyo ilahleke ekhaya. That gusha ilahleke ekhaya. Lonyana ulahleke ekhaya. This is a home salvation. Malonga igama loThixo ophilayo. Nathembile lonyana umkile uthemba esimka ekhaya
What if Father, give me my share, give me my inherit. Ndinike ili Father. Wayesile lo mfana. Ngamanye amazwi wayesithi dade, abanye abafana basezimalini, banemizi, banamakhosikazi, banemfuyo. Mna ubutyebi bam ubanjezelwe nguwe awude ubhubhe. Kuba ndibona uba awuzokusweleka. Laa nkalo zandinika yona ubhubha kwakho. Bandithatha umthandazo wale ntwana ohamba ekhaya wawusithi Father give me, but when ebuya he was saying Father make me, because I can't make myself do right, therefore make me. But by hamba yasithi give me my share, give me my inheritance. Ayibuyi nathwane lezwe yasibona uba give me akamenzela nto. And then he said Nancy, I can't make myself do right. I think I'm not going to do it. When you understand that, from seeing how to find, nobody passes this successful. It is Bible in Galeno. Yaya, we lizwe elikude. Lari geko kude geographica. Okay. Like you go to geographica, but it provened of the church. We said, I come to Yawake. Wamado. Unyana, we are the Kaya, as of Taganois and I am Wamagandon. It was a walking distance. Not geographica. No. But this young man was outside the kilometers of salvation. Was it cool pop? What pulled up in the chaos in the east? No, but he passed the Lebanon so if I got there. Who will do all of the Sabbath edity? Bagoda, Baheli. Again, you're very cool. Who about to meet it? No one and I. Elap. I don't meet it. They will have a come. I don't meet it. This is a office today. Bagoda, Baheli. Go back kilometers of salvation, not kilometers, not geographically. It was a walking distance. Hallelujah. But don't become a capital. But it covers this element from each other. See, I've been now 80. Where you got no father? Why don't you want to be this very good? I've gone down in my plane 80. Lomfana wayomchitha imali zakhe namayenyukazi. Kange mthethe lonto lapha. Lento ithi lomfana uyochitha imali zakhe namayenyukazi iphuma kulowo ngakhangahambe. Uthethe nasengqondweni yakhe. Uba ibindimi lo uphile ekhaya enamali. The best thing ebendinoyenza ukuthemba amahosha. It might be left. Why are we less when put my group to my yard? Lay up my dogs, Puma, Uloma. It might be like, Utapalois when put it, they'll pay the money. Well, tell them 7 of what we see. He had the ice street open on this in the judge's way. Go back, can't I tell them, Fana? They're going to shoot up from my corner. He had been gone. I'll never touch her. I'll not allow down in your life. But we are not going to find a way to open it up there, a sea champion there. Why not? We don't find. But Father, why are you fighting with us? If that's like it, that's how to kill the said. Why you're not a dada? Well, we can't tell you about Judah. Judah, Akahambi said. Akafaru Judah genande. Agaibam Judah inambi. Judah faga imbadabe zinyawenza. In other ways, the name all physical signs
as the Jew were gone. But you're going to stay in Nane, at long for Puma Bachu. When I want to Joseph, and you put as he was a brother Zach. The captain I got doesn't tell it. As a mass, it is because all physical signs as a Hebrew doesn't give. I guess I will not give this in there. I guess I have a data. Who tell me I who so no physical signs, but my culture are Judah. To unke, General Kodana, Washikaya, Watachini Fanake, ever since the funeral. Ufuneka kukujwe wako amiswe apha ukujungwa kuzitshu izithethe zitshungo uhlelo mame ikhatha yamajuda iyafana nekhatha yamaXhosa esixhoseni xa kuhlanjwa inkwenkwe engevayo nomntana ongevayo uthathwa khululwa ameze afakwe ngaphakathi emhlambi oyanyiswe xhathini uhambase kubizo zonke izizalwane abafazi nje babengangeni ebuhlanti ngaloo mini bangeniswa ngaphakathi kuzawuhlamba lo mntana kubizo izizalwane wonke umntu abe lapha kuyawuthatha inkabi yenja ube mapedza kwakhe ihlatywe ngomkhonto igcwala le nkabi yenja liphalakhe igazi layo iphume ebuhlanti ihambisiwa kuthiwe kule ndodana yabona ke siyalithatha igama lakho awunagama awunaziduko awunafani awunatata awunamama uyawulandela ke emva kwegazi lale nkabentsha akuyadubuza le nkabentsha siphelela khona uyawuphelela kubomi bakho uyahlanjwa abajuda wona menzela umngcwabo le ndodana yayibemba yenzelwa inkonzo yomngcwabo ngela xesha isimke ekhaya but uthando lukatata wathwise lo makasime ngomenzela umngcwabo aphinde ashiye sisazela afuna ukubuyela ekhaya zange wenzela umngcwabo. How deep is the father's love? Ubunzulu bukatata wathi no asizomenzela umngcwabo. Ithi iBhayibhile le ntwana ithe ikwela lizwe kude yathatha i-decision ethi ndiyakusuka. I will arise. Nawusuka ngiphume ehopeni ehagu zoyishiye ihophe ehagu uyele ekhaya. Manje abantwana belibandla abagubhele ehopeni ehagu benuka i-drugs. Ehopeni ehagu akamnandi. Ehopeni ehagu ukhale sibhanini nabusuku phume ehopeni ehagu uyele ekhaya. Uthatha ukulindile ekhaya ithi le ndodana ndiza kusuka ndiye kuba ihlele ehopeni ehagu ayisalivwa nevumba lehagu iphelele lehagu. It's not that lehoko ayinuki ningabi nalo ukubona umuntu xa ungena ku-public toilet xa ungena phaa ivumba vakunuka kakhulu kodwa yeyi alinyamezeleki but okona uhlala phaa kokona elivumba liya lingavakali. It's not that liphelile into nayo nguwe uhlile wakumgangatho walo. Mangatana isehopeni ehagu ngempela nangemba sehopeni ehagu but yathatha decision ethi uzawuphuma ehopeni ehagu yawugqiba yenza isiprinti sayo. Haleluya. Yenza isiprintkana sayo yabhala yathi nasinto endizawuyenza ndizawuphuma ehopeni ehagu ndihambe ndiye kutata ndiye ndithi kubaba bawo ndonile kuwo amazulu ndiphinde ndithi andisafanele ubizwa ngokuba ilungisa isiphithi sayo ibhala phantsi wonke umntu oya kwiseshini ethenjiswe ukuba uzaba ngupresident. Amadoda anaziphinta azibhalileyo yawuthi ubani liziwe igama lakho uthetha ngohlobo athenga nesuti ezintsha nezihlangu ezitsha
ugcina nje ikhona lento ndiyithethayo kuzo zonke session sihlala nalamadoda enxibe njengathi but ngelaa xesha ingene ezupresident isihlambi siyitshakratha nesutu netayi nehembe iyitshakratha bengathi ngumntana eChristmas ezanto zithengwe ngelaa xesha ilithenjiswa kokuzawungena ezupresident ayothenga isutu ogqibagqame isipitsha sosenzo ngelisamaamadoda soloko ngokwesession abuya nezosutu nezoikisayo sasebenzanya abuyazi Bandotana yanzu split. Ipalikati. Zasuka niya kutata. Dafiga kutata. Don't need a woman. Mas podcast singena buso. Sonke singena buso. Namje umsebenzi beliphaka buso. Hallelujah. Saya kweni podcast apha. Sala. Sikasifuni kungene lo, sifuna kungene lo. Ndafutha namantombi uthethayo kweseshini. Sebeza kwawo bathetha ngomuntu. Andiminawo mapha eko. Sasebenza nyana ka welcome. Nyani. Umcimbi wethu wahamba kakuhle. Yes. Ayangena lana. As a president. That's in there wrong. Zovumisa unosamba. Wathi lepa ingane. Ndahamba ndaya kuyo. Ndafika inde apha kumini. Inde ajonga ngathi icemba izophela suku uyithenga. Niba kongenile zopresident. Awungenanga umnikela suku. Zayigoba apeza kosmode. Langa yazilanto bakutheni. Yathuthuzela kumandi bokuphumelela kanti belithetha. Nidlala kathuna langa nilungisa iscript sayo. Yonke zawusuka ndiya kutata. Yapakana waphumelela. Yonke boyibina ngiyaqasha iphuma kanti noyise uyayikhawulela. Uyise wayibona nansi kude. Nawe iphinzana. Bathekela diwane sithile. Basondelela. Bahaga. Bathekela basalela ngene. Yakhupha script. Yathi bawo. Yonile kuba. Lasemehlona. Ansafanela udizwa. Ithe isalimela kufunda kwisamba. Yasiyeke iscript phakathi. Uyise wabamba nomntana. Engumnanda kwebekhatsha yamaJuda wawukinca ukwetabi nawujike Nabasuka kule ndawo babheke gate apho kukho amajoni aphethe amatye ethwa wonke umuntu ophuma apha onganxibanga mbathatha. Kubulawa abantu abangombethanga. Kubulawa abantu abangena ndini. Nasi laa ndoda ibheke kulaa gate iza kuphuma egeyithini nonyana wayo uhambaze. Lithi bana kwayibhile yaqala laa ndoda yakhulula iingubo zayo. Yazixolisa unyana wayo. Yongathisa unyana sawuthatha unyana wayo akhwalifaye iyongena egeyithini. Yathatha imbadada ithayizana imbadada ezintsha yabuyisa imbadada. Yangafaka usesane esandleni sakhe wakhwalifaya unyana for uyawungena egeyithini. Ithathe eyayo ingubo namamathisi bakunjalo phezu kwentaba eGolgotha, bakunjalo phezu kwentaba amathambo. Uyesu walihambela ze elihlabathi ukuze thina sinxityiswe. Wahamba ze
unyana kathixo uhamba njengoba wazama ekhululemba nomkhulu ikhululwe kuye mayiphoswe phezu kwethu wamhathisa lo mntana washiyeka yena uyise hamba njani no akazimkhambeza ngokweculture yamajuda njengoba kukho laa ngulinde uyombethele ngaphansi kwala ngubo kukho ingutyana eyenziwe ngoboya bebhokhwe obumnyama ithe nca apha kuwe kuthiwa yi-sackcloth ayibonakala kubonakala mhlawumbi arhazuka lingaphezulu awushiyeki uze yilaa nto yenzeka kuJosefu kwinkosikazi kaPotifara yathi yawutsala ingube ngaphezulu azange ambeze washiyeka ne-sackcloth i-sackcloth esiXhoseni kuthiwa yingubo erhwexayo yingubo yowulilela uyisinyembezi kule sackcloth yingubo yowulinda ulindilezayo kule sackcloth. It's a weeping garment. It's a waiting garment. Wambathi sackcloth atsho Jowane xa ethetha ndababona bathwewambu ngezinto ezimhlophe baphuma kwi-sackcloth baphuma kwingubo yowulilela baphuma kwingubo yonyiyamezela balindele ingubo endemhlophe le ndoda zange yameze yayophethe i-sackcloth ngokweculture yamajuda umntu awumphethe i-sackcloth akabulala akenziwa nto ngoba kuthiwa lo mntu usemzileni usabambene noThixo ngezicelo zomthandazo akenziwa nto malibonke igama loThixo phila bazalwana okokugqibela le ndoda ishiyile ikhaya yaphumela ngaphandle kwesitayela uAdam wakhutshelwa ngaphandle kwe-Edeni kwakubekwa uYesu makaphuma ngaphandle kwaJerusalem ayofa outside iJerusalem uyolanda uAdam ofele ngaphandle le ndoda ayimlindanga inyana ngene ngaphakathi but iphumile kuma abayesu le ndoda lena ayimlindanga ngaphakathi inyana kodwa yaphuma ngaphandle yaphumela ngaphandle ithatha ngaphandle wonke umcimbi wokuncedakala kwale ndodana wenziwa ngaphandle. That's when they're Golgotha. That's when they're Calvary. Baphuma iminqamlezo emithathu. Cross of condemnation, cross of forgiveness, and the cross of redemption, that old rugged cross. Is that the one? Is that mithathu le minqamlezo. Baqala kuleli 28 ngapha li-26 ungelekeshane nonongoloza umalanga netshonalanga ziphathwa nguYesu waseNazaretha. Amen somebody. Kuleli ndoda kumnqamlezo kuthiwa i-cross of forgiveness. Ithe Nkosi uzundikhumbule xa usuzile umngane bakho. Kwaqala kuleli ndoda ethi ubungunyana kaThixo zothula emnqamlezweni nami ndithule. You know what? Kwangekho ixesha limnandi eJerusalem njengexesha lotshona kwelanga ngolwesihlanu. Beziduma ngeli xesha ibanjwe sisikhonkwane ziyatsho ezantsi ifuna uncothuka le ndoda ibheke kumnandi nezibhadisi ithi kuYesu ndikhulume nawe uzikhulume ikwekuqala ngapha kuleli mntu oguqukileyo kuleli mntu ongaguqukanga. Cross of forgiveness and the cross of condemnation. Ngaphakathi is that old cross. Nasingathi uthandayo i-distance yokusuka kumnqamlezo wosindiso ukuya kumnqamlezo woxolelo na-distance yokusuka kumnqamlezo wosindiso ukuya kuyenje ongakhulelwayo. Distance was the same. Uthando kaYesu
What a mighty God we serve. You'll remember, Jesus died in the Middle East, right in the middle of the whole world. So that you could get the colleagues and future it is just muscle all the alinga who beggars company in the skies. Kombolije ya Yehova. Ukusuka kuma Juda kaThixo ubheketheye nosuka kwahethu ubheketheye distance was the same. Bazalwana, how deep is our Father's love? Lunzulu kangako uthando lukaThixo. uYesu waxolela uhambaze kwemhlabathi ukuze thina sambathise. Lo mzekelo uYesu awenzayo wokwambathiswa kwethu umele lanto kuthiwa iShakina glory. Sombathiswe uzuko lweshekina. Shakina glory. Ileza senza sikwazi ukucothuka kweli lizwe. Songene ekhaya ezweni. Shakina glory. Ile uThixo wayikhutha uAdam xa onile angangeni naye engcwabeni. That's Shakina glory ngoba uba ungene ngayo engcwabeni konakele kubantu abazemva kuAdam. Somebody Shakina glory. Ilanto yaphinda uSathana xa wayesiyawuhlasela uJob uThixo yasiya wabuya wathi Nkosi mbiyelo olabiyelo asakayina masikala bashakayina glory Yesu uba uThixo wasambathisa masimele ngenyawo ethu zasithandazela masiphakameni sicela uzuko lweshekina kaThixo malusambathise thandazele baye. Siyakulela Nkosi ilizwi lakho eliphakamileyo linzulu ucebo olukhulu ukuzenza sinamsileyo esikhothamile emakhaya sigcinwe sigonjwe simemo zobomi umoya wakho wahlaba enhliziyweni wathi basize kule ndawo kanti sizobanjiswa luthando lwakho. Thixo othandekayo ushunyayelo ngomkhonzi wakho umsebenzisile ngendlela eyodwa ukuqalela ngolwesithathu ndamva ejululwini leva awuthunywe kuwe ukunye naye isithathu nangokuhlwa nje ngela xesha lesebenzisa incwadi ekuthiwa iBhayibhile ubukunye naye wamtyhilela Nkosi amabali asincedileyo namhlanje ngakumbi eli lokugqibela lonyana wolahleko. Lahlekile ke siyafuna ilizwi lakho silahleke Thixo sesingaphakathi sihleli kule ndawo asixexezi ngamanye amaxesha asingomasela asitye drugs ngamanye amaxesha kodwa sihleli kwezi zitulo sinomona asivani kanti sikude i-distance ayohlukanga phakathi kwethu lothando kaThixo kuba yedwa nathi osemethandekayo yenza ke sisondele ngakumbi sithi nca nawe usikelela umkhonzi wakho wakhahlana hleli phansi uphumile emsebenzini kodwa usakusebenza namhlanje akwabe ke Thixo othandekayo xa siphuma kule ndawo singamshiyi uthando wakho sithi nca nathi usikhaphe ngemicobo enkulu sikecela indlela usiphephise kwindawo siyakuzo ukuze siphinde ngawusisize kule ndawo sizophulaphula ilizwi lakho. Uba siphazamile isiqondo kwethu bethu noba siyalala silale sinethemba ukuze ngaloo mini sibe kunye nawe ubomi naphakathi kwakaYesu. Amen. Amen. Ikalo kufika asila Gracias.